ja kõrgema koha peale seal tõsteti Assari järve ääres. Üle järve. No, eksportitakse ka teistesse Araabia maadesse. Põllumajandusliku maa pindala suurenes oma 30% tänu sellele. Sinna järve tekkisid uued kalad, sest seal muutus nagu see mikrokliimas ei olnud enam jõgi vaid järv. Seal tulid uued. Imeline mees. Küla mees on tullad. Huumor on meil heas pinnas. Pikk kommi täis. Ja hoia. Ja see päev. Annan ka talle, on see nii pisike. Ja päev. Nii kasti teel. Zima kasti nii teel ura. Раз в неделю. Пёс, друзья. Крокодил, так больно он алья. Крокодил, лёгко, вам на ромбарке. Соти виски, гора? А? Соти виски. Опа, виски, гори. Huvitatud võib tulla, et seda turg on nagu muu seadumiselt. Vana linna müüri on ilus ratern, et täna on, ma ei tea, nad kõik kiidavad oma asju üles, kui ilus see siis on. Hästi sõida. Vanavad need bussid annavad seal tuule takkustud. Ime, et ta ei ole must valge. Oi, see oli naiste vahutus. Esimene on naiste vahutus. Naised peavad ära tulema. Ühe korra olen ma ka seal käinud, aga see tähendas seda. Korea või
24.30. Enne oli vist 20 minu eest. 23.20 enne. For me good to holiday. Ramadan. Sõra, ära kadu! Vaata, kus plikad üle kõnivad. Täitsa, hullu! Quickly! Stop! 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 Skoot! Tschüss! Hallo! What's your nationality? What? Estonia! Estonia! Estonia? Pole liiklust eriti. See on hea külm närv olema küll ja see ei viitsi võegi tegeleda. Siin paremal pool näete nüüd tavalis normaalset Kairo linna osa. Tuleme jalutada rantsi. Kõik on meed on see. Kohalikud kaunitarid.